Just ano phone khai ano sawakha, kaisa case register wngkha, tei koyekta dhara swijak tongo. Kintu jephuru yago kagoj mano, aphuru no sai manai, actually boma hai case wngkha. Phiyaba ano je rohorjakmani, aro ang nai naikha, koyekta dhara swijak tongo, jemon danga baji khaimani, hwnkhe sorkari, government servant, government employee no duty khaina thangphuru bada rimani, obo hairok koyekta dhara swijak tongo. Hwnkhe ang je nukmani, a dino ba borok andolon khaina thangthani borok se ulta kebengjak ble. Borok ba borok kebeng kha ba. Borok satro rok na silai tongo, na patham tongo bo yago. Na latha tongo. Na latha tongo. O deso chwng je andolon khainani phano odhikar kwrwi khe diba? Hwnkhe bo nini manthai nwng sanwi se manglakha, nini satai san se manglakha sorkarno. San kaino se nwng latha bai rijak hwnkhe ba, hwnkhe tei sabo sanduk se nai ba. Je deprive bo deprive no tong sinai. Aboni bagwino chwng a salni duita sal, kaisa khe TSF ni wngwi borok yak tisamani, tei kaisa khe 14 tarigo je TISF tei bwrwi motharokni sakao yak tisamani, abono chwng belai khe seleng phunugo. Tei obo hairok bare bare wngkhai chwngbo baddo wngnai ainni sahara naharwi court rogo thangnani bagwi. Belai uanamasingcha kok hwnkhe obo se kaisa video clip ang nukha. Khoroksa bwrwi belai khe injured wngmani pore bo a je injured wngnaino hospital o twlangani daitto proshasonni torof hoite naharjakliya. Kaisa bike o kariwi kwlai khe thwikhe bike bai no twlangwi ma thangkha. Bo emne se dukhu manjak. O bike sakani tei se bo thwi se thangkha mole. Aboni bagwino belai uanamasingcha wngkha. Chini nijini kok, amani kokno bo lipi bai swinai, bo script bai swinai. Abo bo chwng se uansuknani dorkar ble, chwng se buino sanani dorkar ble. Kintu chini oro khe tamo nukjakha, chini uporo, chini sakao chap khlai tonio, bibhinno babe. Nwng Bangla bai swikai, bwswk thangnai ba? West Bengal jora thangano, Bangladesh ni borok rok pori manano. Devanagari bai swikhe tamo kha ba, sara Bharat borsho nwng thik ase pori manano. Kintu Roman bai swikele sara biswa, sara prithibi gwnang se nini kokborok no pori manai ble. Hwnkhe a Roman script no use khaiwi kokborok no teisa develop khlainani, teisa bwskango agugwi tlangnani bagwi je chaitokmung nahar tongmani, abo ba chwngno gari chini sorkar system naharna nang de. Jesa sorkar phano phaithung, kwchak kuphur je sorkar phaimani, borok se teibo daitto naharwi kokborok no bo lipi bai swi rikhai, bo script bai swi rikhai, kokborok teibo develop wngnai. Obono uansugwi se borok agungna nango. Kintu chwng khe tamo nukha, Roman script bai swikhe kokborok development wngo, a development no tabuk kasunani bagwi chwngno bibhinno script twi chap rwi tongo. Aro no srai srai nukjago je, jesa sorkar phano phaidi chini kaham naiya. Aboni bagwino Tripura gwnangwi ba sara North East gwnangwi, sara biswa gwnangwi je kokborokno hamjaknai, borokni thani chini RSKC ni wngwi kobongmung obono. Chwng saimanya kho tei bwswk jora tei chini andolon khaina nangno, o choba khlaina nangno. Chwng jephuru choba ongkhoro, norokbo yaksi yagra uansukyawi dophani bagwi hwnwi swrapsa o andolono norokbo chwngno jora ridi. Jotono no hambai. Acha sir, tabuk se chwng omswk khe satok pitok khaijagwi tongo hwnkhe, jekunu sanmungno twlangwi hapang bai khe thinanga next generation chwng borok sogwina jodi omo hai khe twlang tongkha hwnkhe. Nwng andolon khaina thangkhe bujago. Andolon khaina thangkhe case rijago. Case rijago. Khoroksa student bo jodi case ma chakhai, abo bini bwkhao achaimung phaio je case rok hwnkhe bo thinango chakri rok maya phano mano, lekha pora khai phano, ba alango phano chopjagwi mano. Hwnkhe bo nwng andolon se khairwi glak kha, nwng nini odhikar no sanjak glak kha. Hwnkhe kwrwi ba kwrwi tongsinai, chini Tiprasa chukjaya ba chukjaya tongsinai. Nini manthai sorkar nono nogo tonwi rinani nango. Tunui riyani bagwi nwng ma sano sorkarni thani. O santhani sidin se nono butok khlaijak wngkha ba nwng sanrwkliya bwle. Hwnkhe o rajyo o chini o haste o Tiprasani bagwi tamo tongsi. Chini thinang belai mwnak, chwng saimanya chini bobisot tamo wngno. Aboni bagwi o swngcharo achai phainairok kebo chiro jibon kwthang tongnani bagwi phaiya. Kwthang tongkha bo tongsitung, thwikhe bo thwisitung, chini odhikarni bagwi chwng andolon khai thangsinai. Tei? Kaisa nini hama kuphungjaknai kaisa obo twi tamo tongmani hai kaisa obo obostha tongmani. Oro simi bwsa phai tabuk khai chwng i script bo twi. Hwnkhe obo twi khlai to borokni thamchi tei bagwi nai bwle. Obo chwng kuchung gosi nai manya. Nge teisa kok sana muchungo je tamo kaisa tamni social media rogo nugo, tamo nugo, kaisa nini Roman script twi kaisa wrong message, kaisa narrative samjago, Roman script thoba nini tamo foreign language. Are Roman script basically obo English alphabet se ble. English bai Roman ni kono pharak se kwrwi. English rok obono adopt khlaikha, bo nini Roman samajak obo Italy simi phaiya, Rome simi phaiya obo. It is international. India ni songbidhan tam bai swijak, English bai swijago. Office tam bai choli tong, English bai choli tongo. Sara India tam bai je bo language bai thomsa khlai tong, nwng South o Hindi sa saba haya. Nwng na Kerala o, na Tamil Nadu o, na ni Karnataka o, na Andhra Pradesh. Hingke English ni bisingtwi chini o English alphabet no Roman script hino. Hingke baksa obo tamni bidesh, this is not bidesh language. Chini office adalat o bai choli tongo. Chini songbidhan obo bai choli tongo, joli joli tongo. Hingke obo bai chwng khai thangkhe nwng tamo obono khe narrative toiri khlaiba bidesi language obo, this is a wrong concept. Hingke kok khai khaise chwng o je thangnai je May tei June talo chini swrwngnai bodol mani khukni kokni bagwi, borokni bagwi borok choba khlaithani, borokno je survey khlaimani, borok false case rimani. Obo belai khe chwng selengkha, aste aste chwng obono khorang kotor khe chwng obono selengo. Chwng obono chajakya, kha dukjak chwng tini khnanai bagwi chwng tini oro press club ringo. Hingke ei je borokni case khlai tongkhai, o government o case no withdraw khlai tong. TSF ni je kono khlai kha, o bhasani bagwi andolon khlaina thango. Bo muitu nana dorkar. Chini neighbors oro Assam o 19 May, borok tao Bhasha Shohid Divas palan khlai. 11 jon borok thwikha, oro police bo Tripura tong. Chini kok wanjwi sanai rok. Bangla bhasha, borok Bangla Bhasha Shohid Divas palan khlai. Borok chini tai dukhu no chini kha dukmano, chini chwng bwkha khamjak tongmano, borok tai sina nango bo. Hingke obo twi khlai nini kaisa bhasha shohid ni kaisa prekkhapot oro Tripura ta phai tongo. Chwng sano, chini Tiprasa dophani se 90% borok Roman script sano. Tei abo chini khukni kok. Tambai swijaknai, tambai tam khaijaknai, obo chwng sai mano. Na political party, na government, na state tong, state tong, obono chwngno choba solai, obono nai hinwi borok sai maya. Hingke kok khe obo se chwng o tini nokni bisingtwi chwng saklaina muchungo. Chini choba obo chemjak. Sal thangrwk, abo tei kwrak wngrwk, sal thangrwk tei abo kotor wngrwk, tei twi ni twi buma baire je twi torwi phai kochok thango. Twi torwi phaio. Joto kochok thango. Joto kebengmung tongpai thango. Chwngbo oso chelai di, kobo choba bo, obo twi bo yok bai khlai torsai phainai. Tei Tripura ni je 13 lakhs tabuk Kokborok sanai tongo. Jotono thumsangwi o choba o phai thumsang lainai. Print media, electronics media, Kokborok kokni media tai Kokborok sairok, Kokborok di tai kokni media rok kabo kobo yachago, RSKC ni wngwi, Roman script Kokborok choba. Hingkai tini ni je, o je kokthumni je tini press meet je ringmani. Oboni kok mothok wngkha je, tamo tarik oro? 26 May. 26 May, olo khani obono next khai, O next o kai je soni tongmana. 14 June. 14 June. O salnwi salmario chwng kisa tam nukha aro kisa, tamni bono phan riwi kaisa peaceful chobano, choba solmani, kasumani, oboni mangpili chwng nukha, jeta belai uanamasingcha. Belai o jaga, o je nini 26th May, tai o je 14 June. 14 June tai 26. Oro je tangmani. Oro sab khlailai, oro sab khlailai. Swrwngnai bodol. Swrwngnai bodol. Hingke nwng jokhon swrwngnai bodol rok choba khlaio, nwng security personnel sensitive wngna nango. Tolerant wngna nango. Abo noni jara o jaga si boni bwsa bwtwini soman. No boni soka borok tam tam borok boni khorang tam tongmani, boni khorang tongmani je mani kok, Kokborokno Roman script bai swijana wngthung. Obo twi, o demand twi se borok o dino khorang twi selaimani. Hingke je nini je poila je TSF rok poila atom khlaimani. O je nini Gandhi murti gana. Busu bang borok, hardly 50. Ang tao thang nugwi kha dino. Borok bo tam gano nini 100 wngano bongni security personnel. Gao nwng 50 no nwng soijo khlai maliya. Bupre sapre khlai tam khlai nwng injure khlai hospital o toni tonsai rikha. Gorang pore o dino nwng ta je okhe go je thangmani. TISF je choba ringmani. Cherai rok kisa tongmano, tukhlai mano, tam mano, karon o sikla, sikla mano jora. O jora nok tei borok tei, nok tei well equipped tongna nangmani. Je phan khlaiyawi, bupre sapre khlaiyawi, bahai khe obono pairi mano. Nwng phan to jekunu se nwng proyog khlai mano bole. Kintu phan proyog masa nwng 100 chinta khlai tongo, nwng you have to be more tolerant. Nwng sohisnu mangnai jagao. Nwng mankha hine nwng phat chale bole buoi togwi tangkhani, hingkhe obo to belai chaya. Basically, jodi nini Kokborok speaking rok borok ni saka, swrwngnai bodol saka, nwng kisa suk chukli mankhe nwng phan yak tisanai. Obo to gonotontri ni bagwi, ei, kaham kok biti hinwi ang uansukya. Obo belai belai swlangjakmani kok, tei uanamani kok. Khe tamo se kok koknai to. Tripura haste nini 60, 70, early ba 60, late 70 jora twi tongo. Office rogo, school rogo, Kokborok sajak ya, banned language. Ang se muitu mano, ang ei class o Kokborok sawi ang class ni kongkri kha. Kongkri mani. Ringnai borok kanai maya. Tripura haste o chini achaimani ha, jera jera chwng siri siri chini 5000 years i oro chwng phai, oro thangwi phai. Oroni habar, khumbar, laibuma, jotoni bubagra chwng. Baithani ha o se je jaga chwng thangwi tongwi kusungni se kusung nukha. O baithani ha o se chini khani, chini khukni kokni bagwi chwng aboni gobesona mana bagwi chwng kok ma salai, tamo khorang ma tiso. Nijini kanmung chumni bagwi khorang ma tiso. Hingke obo to borok thang soika bo. Borok thang soika bo. Kaisa hasteni kaisa dophani kok tambai swijaknai, tambai swijaknai, o dophani borok se thik khlai nai. Songbidhan bo preamble o, bo nini article o swijak tong, je nwng hai government thik khlai rinai. Khoroksa khe ano phunukda mano je particular kaisa language, kunu political party bai swi khlaijak kha, sainajak kha, abo government dagi kha, bai nisi to tong, kwrwi. Tani chini kha hai wngnani. Abo belai chaya. Kokborokni saka bijani ni 60 70 rok ban khai tongjakmani. Phungna to kok, hakchani kok se. Kok se saimaya office rogo, adalot rogo, school rogo, room nok rogo.